3, 2, 1, noid. Bew. Di gwyb, sio brian, ag leif na nuiachta as Meiricea mar ystandwyl, ein dehw lang am ffwr gofilus chwytiag. Ni mor an am agwyn uniof, agos mar sy'n rachame 3 chwrsi cho tapwy agos ysfyd am uniof. Wychus lydia, tá an brochol hart fi trino cerol lá sy chéile agwyn le sy'n teocht na nochyti a se tasym o freshen rydda og goraw an dad go lerig fullint go hwfasach fwyn ro has sio. Fys yn dehw lang am ffwr ys der yn gwyl na dyliogo ag titim o na crynte i neud i'n hynny ffyn. Ni hawlu yn sios na stoetiant o hy, tan crynte fiad flasg o ffwyl. Tá go leabhar tarlú agus fearir nach bhfuil níos mó ama againn. Tá sói mé leis le ceann déanna scéalta idirnáisiúnta chéad leathnach an New York Times sin phleagart na Síne don titim stoc seo. Tá ag baint crathe. Ní hí an titim inis ach phleagart na Síne tá ag baint crathe as na trádálathe. Tugtar le fios go bhfuil an nín ag chur tactic i bhaim úsáidteann siad deachná le asaontóirí polítíochta seachas daoine gnó. Is cosúil bhfuil póilín ina Síne ag teacht gan chunne isteach na chólachtaí inistíochta sa tín agus ag tógáil a dafid idir bheartaíocht a weheb. Tá an tírt an stát rééis Ga leiscin. Tá an stát rééis feimimení na ggólachtaí móra ní gach feimimnach ar nu. Feimimení cólachtaí móra a ghóil áras trádála in ein dlí ní tá iontas an dam faoi cho díon agus atá phleagart na Síne don an titim seo. Ní hamháin gur chaisiad $3.5 milliún scarnaí a cheannach agus neartú le praosannaí. Ach chuir siad sríonta neamhchuitianta machchas amach díal stocannaí. Agus tá tacaíocht an stáit sláindála seo ag na beartais rud a chuireann feitís ar lucht gnó na Síne ní nach ionú.
ag fannacht I réimse an airgeadis, deir an príomh attorney ordainen an ordainen nua sna stáitiantathe go bhfuil an rindrí agus cirt ag éirí as peataireacht dhéanamh de lucht gnó. Is cosúil go bhfuil polasa díana siúl ag stáit fud an domhan. Ach tá capall éilethe a bhfad ó hin dearthain. Agus os rud é gur pobal idirnáisiúnta an dream seo ní gá dóibh ach an tíre ágáil feadh támadín agus dul go dtí Caymans nó áite chins mar sin. Cibé tá siad I gairí as a beataireacht is cosúil agus ag chur polasathe nua I bhfeidhm a thugann tosaíocht do cásannaí ina gcuirtear an dlí dhaoine seachas cólachtaí. Caithfidh mé go lorgann seo. Inchúisí. Bhín focail anois bcheart a bheith mharrmahanga agam, ach tá sé agam anois is dócha, nach bhfuil effig na inchúise feibhlí atá. Chluisim an frás sin TG cethir go hanmhinic. Cibé tá siad ag tuairt tosaíocht do inchúisih dhaoine seachas cólachtaí. Sally Yates is sanam don ordain nua seo agus tugann sé lifis go nach iad cólachtaí a bhrisin an dlí ach na daoine sna cólachtaí. Agus dá réir sin go háirithe sa rééis sin ghéarchéim tithíochta an leá airgeadais agus na scanal corporáideach go gafar daoine a áil cúntasach sna chásannaí seo agus gan an milliánach chur chólachtaí nó rudaí saorga. Tá an cleachtas nua teoranta I gcuimsiú go fóill, níl scód amláin aige, ach is tús maith é dearthain. Níl is agam an dhéine sin mór an difriochta, beidir gur cheartam ceisteanna a chur mo cháirde sa réimse sin ó nach bhfuil Wall Street a chá mhíle déag as seo ach cibé. Scéal Vir a trí ó sé le focail scaire chuir leis a scéal sin sa bhaid an rindlí agus cuirte brú na cólachtaí seo fianaise a thuairt suas inai a naibrethe, níl is agam an bheiceam muid é sin. Chuir Sally Yates leis a méid a dúirt sí, ag rá go raibh sí gíre tuairt le fios. Nach raibh nach chóras dlí amháin, agus gur be an dála chéanna é cuma an raibh tú sa siomra bord nó ag siúl na sráide.
agus go raibh an aim chéanna ige seo i ngach cás. So sin an scéala sin. Tá Jean-Claude Juncker uachtarán an Comisiún Eorpaí agus a bheag ná bhór príomhfeidhmeannach an Aontais Eorpaí ag grodh náisiún an Aontais Eorpaí 160 míle imirceach thógáilisteach agus iad a gháile típeall stát an Aontais. Ein tím go mór sílim go bhfuil freagart an Aontais Eorpaí ag cuimriú, mas é sin an focail atá weim, agus díar ní go núnfar dorsa an Aontais Eorpaí. Tá na lámha roscailt faoi láthair ach tá is léir go bhfuil na meán faoi bhrú na rialtas a thabhairt le fios gur géirchéim é seo agus go gafr deileáil leis an géirchéim agus an deileáil sin i dhéanna trí na teorannacha a gúna nó chóras daingnithe chuir le chéile. Sais Schengen a bheith agan an seo sílim. Well sin méid bhhailm níos mó ama a chaithimh ag léamh na nuachta a fearir tá lá fada oibre Róm sinne freisin ach idir an dálín guím lá brea ormhse agus go dtí go múlfar múlthaí ar a chéile muid arís beannach téireamh go léir.